Denarong Multipurpose Cooperative Society Lems Ningkan Isekama Kipadopon. Dogmukak Longkam Tenamaru along Karbi Ronga Saramai Kipadopon. Donga Chintu HS School along Fraser Smith Kipadopon. Borjan Cassius John Pen Sancho Mamai Kipadopon. Kardom pini neli beta tan bang phi sami promenade mungpi non betang don pen archiponi tha lakha krepo mahamaya constituency ka parlo denarong lem sanong da kewang jilang arni anse kapachin chu ponjia phanpura chithanchi mumamai kangnipon Denarong Multipurpose Cooperative Society laki Denarong abar arat aphansi sorkar pen piponlo bangso Denarong lems along bang pharoi sira trokebra plia bang pobang phiatum la bangso lems along ang hoisi palong don chitini phainer ke bar ada por phai ke ba por malom pen Denarong lems pen aning kar bang son tak tak si pininga sing kara pharman positame ningkane sek amai pi padapon bangso mai Denarong lems AGM amai long mai kachari pon mai phula ke Denarong lems chairman Harsing rong pi pensi mai chepai pon lapen lems achun bang bikram kling pensi alhi pachini pon bangso AGM amai long kacha tong don observer senior inspector Rajan Timong samilang so block BLCC chairman Sarat Teron nomati VDC chairman Dharam Singh Kro pendang lok ong dung arat dom chitong don si iksam chin pen Denarong lems AGM amai pachut pon Denarong lems AGM achun bang pherangke aphan kapachini don atengke bang pharoi sira trokebra pi shareholder abang phu bang phi aphai do lapen labang so amayalong kache parai pon son thom ando kecheng si lake kiduk arat mate card kelong nun de atum aphan card ki pipon hinya bang so lems along kechoram atum aphan kidok pipen kechoram anam ke hang ke padopon lapen ke thom mate kijut sia bang ke Denarong lems along non ke bang jilang arni ke messenger aphan kaching thor asai ki krem pon popusi asing pon Dong muka pen Ranrong Pirepo Karbi Daily News Lems Farman Anso se Unontik generation teman kami klaim kita video KJ fan itu lah pola natang kapen pos kami market shop construction kami klaim pon J fan itu patang pon J fan kalan ini lah bangsa melong itu cerai pon alam segala ini lah bangsa lems pen non itu lah cash balance long kilong berarti 13 lakhs ne tangka sorry 13 lakhs itu Patu kami itu 30 lakh ba dumarai silo lakha krepo mahamaya constituency ka parlo dogmuka ka hithialo chitini phai khrenar kep ghom kuru arni dogmuka longkam teron amarwalong korkanthi lapen mahamaya constituency arlo ronga saratum doan chingrumsi mai padopon lebangso aphit ronga saratum non kinangso kiklem kidam nangji aron hai huelam thitami mahamaya lapen korkanthia ronga saratum chithan chimon pon anparta non kibangchi ingdeng thongkep dogmoka rasinjak lamalong tekelangjon hawar karbi disonimso ronga chialong sitami isibak anong e karbi ronga saramai pen pitunji puta karbi ronga saramai pen thanpachini pon dogmoka pen ran rongpi report Karbi Daily News Mahamaya mate ranampi halamet kali Karbiang long doan ko shock a consensus da me pini tum pini det kalo ita tarik krep open taring ko rapoan dito la bangso pising ruma me padopon bomlo lagi akapre kailo non cari boma sarkar atum TVC traditional village court abang nang pachut bilo lapen ke alang litum la bangso sarkar do hut jongsi hala traditional village council TVDC tanang pachun pi asonte pula bangso dingit kidut ben sipini nilitum la hai hu kaching wai pen aponon nilitum memorandum IPG panchi siglo Dongka Jingtu HS School along Surini daing kore hiniani kan HS first year ang dengalong men ka chithabdun mia tuma phan kangthong karniamai mati Fraser Smith ki padopon Pini chitini phai Fraser ke barni Dongka Jingtu HS School along Fraser Smith ke padopon along alhiaman pen ka chitongdun Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Togbi Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso Longmirjeng College along Principal
KSA denta khat arwa maipu lapen chunbang lapen dongka chingtu HS school along principal ben chinglok staff do anatum chitong dun lebang somai long dongka chingtu HS school along kapachin thurji aphan boys common room girls common room lapen library along furniture haihu kenang sot lang pusi dongka chingtu HS school principal ben Karbiang autonomous council EM Richard Togbi arideng pinpuralo pajirdun Dogmoka pen Moniram Bay Karbi Daily News CM Dr. Tulirang alang ni pensi awareness campaign kick off lo lapen lunch lo lapen la so kian kan nili sudden visit school visit bom lo lapen block west lapen itu education team atung dambom lo jate je goson si reformation afang ke claim pun thekjima lapen ning chelo bi nituma vision do nituma mission do 2025 within 5 years ang bong itu something change will come up. Tesar nang liya koganti area nang ki visit pen la education awareness puthang sonsi result long polos ni visit lo das angbong pen penangan school visit lo non teachers tu makam seklem awareness dutang lo rong atok no long sami non education na putha kalam pe moni de tum chithan tang lo da pen student organization na tum especially alang tum nachirap dum lo KSA pencheng lo asu pencheng lo atum nachirap dum pena job school visit lo then the education system lo wrong along nantu media tu mana nachirap dum beng nampu so education pen patante itu aprangun ko Borjan Karbi jitang Havaramayatum non kevangji Havar Karbi liso nimso katalon mesen pen kapachun ponjia phanpura sanchoma mai kangnipon Pinichitini bhai Kresir Keparni Hiripi KCS Sayanalo Borjan KCS Journal Committee pen sanchoma mai mate sub committee amai Hiripi along kipadopon Pini bangsomai long kachitong dun laki Karbian Autonomous Council EM Surjo Rongphar lapen Borjan KCS President Jona Singh Teron Secretary John Singh Togbi Financial Secretary Kaman Tiso lapen ki ongdung ke thigiringatum chitong dun rinti Bangsomai long Borjan angkang kilo KCS mate asan chompen kidwa KCS President lepen Secretary atumda chitong dun pen Borjan KCS kachari pona tuma phan kenangji asonamung kelong mate nangki piji aphan johang dun rintilo Leben puthot EM Surjo Rongphar ahin pen bangsomai longta lamthi isihini ningje pono laki non kidobom Borjan KCS asaim kasalokon pruijia phan lapen ceiling fan lapen ceiling sita salokon thupoputa lamchak pitikanglo lepen non kibangji asengkan penke Borjan aphanta Hawaramayo phanta elongki thir klongjia phan nangchirap chitodun poputa ningje ponlo leben puthot non bangso JKY phan ke kan lapen kilon ka charli ponche phan asitin KCS unit phada tangka suripho akera pi pajir ponlo HDP pen Wilson Bay reports Karbi Daily News Farman kopi piason nangli tumpen ke claim ke dam cisik cedang loma palam thibangke kladat no kusini lima thalo sita mesen pensil bang sorong aje dapat cuni pangsi bor ilo atheke piningan engdeng thongkep lo laingdeng thongkep long bangke kache thekdam lo teng bangke upai keme kecepati itu nona bataya pan tiri pi penang pingkhat penangan kacepati asonamu panong lo setame nilitum labang soalo nona bataya ke pemesenji kamatha pen nilitum nangaping khat an abang ke nilitum dengpon et unedelo setame soning koira plian bangke nilitum kacepati angkung abang bi ponpo